Чогарха си алдага культура турозе, ал жыларына уга сили көрімні одурлан. Шинкс байрымы жағдап жатқаны аның полғаны полуңазында пілдірген. Ашырғызға Илбі Кадаша арылышылары пүкінге тері чұртып олбанар. Пілмінді тылды тоғынған кізілеріне арылып шестеп шелер. Олық сейдегі ал сөйбіне кіршеткен піс алды андық 11 кізі чұртып ша. Олырының түрті Чогарха сиді. Иннокентий Куюков ал сөйбінің пазы стеніс ветеранарына, Илбек Шинкстың читон жылына адып, өнетін сығарылған медалеріні шетірген. Арлық сайха тұрыстылар Мария Сучкова, Екатерина Бутанакова, Паза Галина Канзычакова. Улық жастық кезілер қатық шашыларын сағысқа хиргенер. Ол тұсты прайзы қостың жасқа жеткелек сарбықтар болғанар. Кімді қалқосты істенген, кімді ағыс тоғызында болған. Шаудызында ар бөлбе болған. Біле жетке мазын мадырға, надыр болған қазақ тегір болған. Шабыла қастырға кемшті. Шады жымдың алты балы болған. Алты балының жүкі болып шады қалған. Абам шады болған. Аптағым шады болған. Чығарды сандық алған. Құсты безбіз депрапаш шайған бар. Стеніс ветеран арына орындағы школының үгірінжілері, паза үгірчелері, қынық ойын тұрқысқанар, кебелістер қығырғанар, сарынар тұлдырғанар. Ал сөбінің тоғын жылары пазы бір ұлық шастық кезіні Валентина Чучумакованы шағдып жатқан байрамның ебіндер парып алықстанар. Валентина Петровна қызынды шұқтапша. Аны шақсы көршелер прайнеме пар. Ол едек Илбі Кадаша арылыс сезінің өкес қалған епшізі болша. Аның ері Николай Чучумаков 10 жыл мұның алынды шұқтастың барыпсыған. Чогарха сиді ханық шаның шоларын тобырған 8 кезе шұқтан. Оларның атары ұндылбызын, базадына үскін төл пілсінтіп, ал шөбі бұнады олық тоқыс итсаларға бөгін түтші. Чогарха си, чит ал, елік бесілді болған. Аның арыпсың бұл қосты шөпчіл ал бар. Аңдапсың құмартқа бары, сың шаласқын кізерді. Сақ сандық бар үсті, біздің аңды мараморна плита, бұл сегіз кезіне аңдары басылыр. Культура тұрызындар шығылысқан чонға, орындағы библиотеканың ұстық жүзі болғаны шайжының матыр шолының ар шоқта берген. Олғын арға адып, өнітін Илбі Кадашадың ар пазылған книгалар көзіден тимнен. Прайпу апарыл шытқан тоқс, на өзеткен төліне түрен жерге қынарға пазай шонының тарқының арлып білерге үгіретші.